Zibonakalise. Zambule Jesu, zambule. Genesis chapter 32 kusukela kuverse 22 kuya ku 32 kwenzeka kanjena. Ngabona lobo busuku Jakobe wavuka, wathatha abafati bakhe bobabili netincekukati yakhe letimbili nebantfu bakhe labalishumi namunye, wabe weta etibukweni lemfula iJakobe. Bonke wabe weta ngesheya kwemfula nako konke labenako, kodvwa yena wasala ngemuva. Kwase kufika indvodza lababambana nako, kwadzimate kwadzabuka kusa. Yathi mayibona le ndvodza kutsi yehluleka kuphunyula kuJakobe, yase itsintsa enyongeni. Inyonga yaJakobe yenyela solomane tibambele etulu nale ndvodza. Le ndvodza yathi, "Ngiyekele ngihambe, ngobe sekuyasa." Jakobe wathi, "Ngingeke ngikuyekele uhambe ungakangibusisi." Yabuta yathi, "Ngubani libito lakho?" Waphendvula wathi, "NginguJakobe." Le ndvodza yathi, "Libito lakho lingeke lisaba nguJakobe, kodvwa sekutawuba ngu-Israyeli, ngobe ubambelela Nkulunkulu nebantfu, wajike wanqobe." Jakobe wabuta wathi, "Wena-ke ungubani libito lakho?" Yaphendvula yathi, "Ufunelani kwati libito lami?" Yase iyambusisa Jakobe. Lendzawo wayetsa libito wathi yiPheniyeli, lokusho kutsi ngibonele Nkulunkulu buso nebuso, noko umphefumulo wami waphephiswa. Please pray. Jakobe wesuka ePheniyeli nakaphuma naphuma asahamba kuya ngenxa yenyonga yakhe. Let's pray, Babe. Simakadze, livi lakho, Nkulunkulu lophilako, linemandla, Nkulunkulu. Lodvwa, Simakadze wasezulwini, leka wethu empilweni yethu, Nkulunkulu wethu. Siyathandaza, Nkosi, nakulosuku lanamuhla, Nkulunkulu wethu lophilako, kutsi babe lente ngale ndlela, Nkulunkulu wethu lengcwele, wena lofise ngayo, Simakadze. Siyalekubeka, Nkulunkulu wethu lophilako, lingena ikhathi Nkulunkulu wethu lophilako, kusukela Sunday school, Nkosi, walebandla kulenkosi usalukati nelikhehla lalebandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe wethu, ukhulume lelilapho, ukhulume wonke Jesu Kristu waseNazaretha. Nkosi, kuthina lelilapho. Thatha indawo yakho, zambule, zambule kule ndawo, vela ngamandla akho, amandla zambule Jesu, zambule le ndawo, vela ngamandla wakho. Zambule Jesu, zambule kule ndawo, vela amandla akho, zambule Jesu, zambule kule ndawo, vela amandla akho, zambule Jesu, zambule kule ndawo, vela amandla, mandla wakho. Zambule Jesu, zambule kule ndawo, vela ngamandla, amandla wakho. Zambule Jesu, zambule kule ndawo, vela ngamandla akho. Ake ngibale tintfo letine nobe letintsatfu, bazalwane. Le i-encounter yethu naNkulunkulu titayishiya empilweni yethu. Kunanaku lokuthengiswa ebabe Nxumalo ngunaba bantfu bami kuma perfumes kusilungu babemthetho. Bathi ngoba abasakuniki le tester yale perfume, but kuba ne sticker kule catalog, babenyoni, le uthi ungarabha sandla sakho kuyo, uthi nawuthi inuka kanjeke le perfume. I-encounter yami neyakho naNkulunkulu kutawuba netintfo letitawusalela ngalanga kimi, letitawusalela ngalanga kuwe. Uthi lo mzalwane angasishikishisa le perfume, vele uthi emakhaleni inukisa kwayo le perfume lofuna kuyithenga noma lelethengiswako. Namuhla sitewuthi, bazalwane, may we pray, may we yearn, may we long for an encounter with God so that kube naletintfo empilweni yethu letisalelako, kube naleliphunga lakhe, kube nalobunguye bakhe lebusalela ngekhatsi kitsi. Nikhona, bathandekayo? Nawufundza incwadzi yaJohane sahluko sesine, liBhayibheli lisitekela indzaba yemfati lowahamba wayawukha emanti ngelihora lelingakhiwa emanti ngawo. Jesu kufanele endlule aye eGalile, mane udecide kwendlula eSamaria, led by the Holy Spirit, because the Holy Spirit wabe ati ukuthi there are people in Samaria labalambele uNkulunkulu. Waseke Jesu kunekuthatha indlela lenze le winding, wathatha na indlela yekwenga eSamaria lide. Bona emaSamaria nebaJuda bebede budlelwane, bekungadlelilwana, bekunganathiswana, bekungeviwana, but Jesus Christ, led by the Holy Spirit, wenga kulendzawo because he was fatigued, because abesakhathele. Simbona ufika uhlala eceleni kwemthombo waJakobe, ucine ufike uhlala eceleni kwemfula the well leyayiya Jakobe, uhlala khona. Asehleli khona, there comes this woman utokha emanti ngeli hour lebafati bonke bebangalikhi ngawo emanti. Sizathu, she was a woman who lived a promiscuous life. She was a woman who lived an immoral life. Nge namhla ekuseni Moya Ongcwele ungivetela ukuthi interpretation yethu nobe ke i-understanding yethu nga-promiscuous, nga-promiscuity, siyayisitshele umuntu logana abantu labaningi noma uganela sowuganela, kodwa nangemilomo yethu, bathandekayo, siyayiphila impilo le-promiscuous. I thank God for the ladies bayitolo lesifike sahlala nabo phasi, takhulunywa letindzaba, kwabekuselwana kuthi singeke sibite uNkulunkulu kodwa kuhamba kwethu kungafani naye. Nangetindzebe temlomo wethu iyaphuma inkulumo lengamjabulisi uNkulunkulu. So this woman led a promiscuous life. Indvodza lebekahlala nayo kwakungesiyo yakhe, ngoba nalamanye lebeka ahlala nawo lasahamba. Lo muntu ute nje stage. Kungakho ke impilo yakhe ilihlazo emangweni, kodwa akabongwe uNkulunkulu longise wethu sonke, lothi angabona emahlazo ethu bese ngandlela thize nje so ufuna kusibeka endzaweni la sitawucleanseka khona, so ufuna kusibeka endzaweni la sitawukwemukeleka khona. Asehleli Jesu nayi intombazana iqhamuka itokha emandi. Uthi tasafikile, uthi Jesu, mane unginathise. Uthi ke the Samaritan woman, ngeke sidlelani thine nawe, ngeke ngikunikete emandi. Uthi Jesu, kube mane bewadi ngabe ucele kimi mina, bengidakunika emandi la ngeke akwende wome in the future, ngoba lamandi lotowakha la lowanathako uhlala omile ngaso sonke isikhathi. Wase lekukhulu, just the mere few words labawakhuluma na Jesu araise i-interest kulo make and wanted to know more. Wase sowuthi, utangikhelela ngani wona lamandi, ngoba wena ude nendzebe yekukha, kanti lo mfula uyashona, lesicopho siyashona lephasi. Ake ngimemetele lamhla ekuseni, if you yearn, if you long for God, nawufuna an encounter naNkulunkulu, you will never remain the same. What was there in you 2023, ngegama likaJesu, once you have an encounter nasimakadze, kuyashintsha letintfo immediately. Lo ntombazana wase uba nalenshisekelo lengekhathi, the burning desire nayo lababa nawo bafunzi lababili, kwaba nemlilo lengekhathi lothi, "I want to know, vele wena ungilompristi lekukhulunywa ngaye. Libhayibheli lami lithi ukhuluma nalwakamati ukuthi ngiJesu, kodwa ngoba Jesu is an all knowing God, ngoba uNkulunkulu lokwathi konke, uNkulunkulu losathi kangcono ngisho kunathi, ukhuluma nale ntombazana nje, uthi hamba ulandze indvodza yakho." Uthi lo mfati, ngide indvodza. Uthi Jesu, you are right, ngoba nalolo hlala nayo kakusi awukodwa. Jesu immediately intombazana aseveta indzaba letingitakhe le. Ake sibuyele kuNkulunkulu, bazalwane, atositshela nakule kufanele sikwati ngetimpilo tethu. Ake sibuyele kuNkulunkulu atosilungisisa la kufanele silungisiswe khona. Umfundisi wakhe akakwati, kungako uyawuhlala naleso sici kuze kube phakade. Sondzela kuJesu, uyakwati, uyalati lingekhathi lakho, utakugezisisa akwende ube acceptable emhlabeni wonke. Kungako lo mfati waseSamaria simbona ashiya nalembida lebeketawukha ngayo emanti. Once you have a serious personal encounter naNkulunkulu, kude tintfo leti ngeke tisale kantsi atiswelakala. Loko lokusinengiswe emehlweni akhe kuyasala. Fati washiya imbita, uyanaka ukuthi la edolobheni kude lomcelako ngenxa yesici lanaso khethiwe. But namuhla she forgot leso sici. Ngimbona ushiye emanti, uyagijima uyobatshela for uNkulunkulu usebenza in an amazing way. Lo ntombazana bengekalalelwe ngumuntu, but namuhla utana lomlilo lovutha lengekhathi kuye, nakamemetela athi, "Wotani, wotani, into ngibonisa longitshele konke." LiBhayibheli lithi emaSamaria amlandzela, alandzela abantu, the same woman who's been an outcast, the same woman labekangafunwa ngumuntu, kodwa namuhla balandzela yena, bayobona lomtshele konke. Bawungete wavuma yini mnakethu kulomnyaka wa2024 uthi, angeke ngiyekele kukhonda uNkulunkulu, ngoba ungathi kangcono ngisho kunami? Agijime emaSamaria angishona entasemfuleni. Athena afike esemfuleni, wawatekela Jesu tindzaba, lalela ngikutshele, ngibo lesebevakala bathi, hlala nathi emalanganyana. The same thing that we heard kuma disciples lamabili aJesu, nabo bathi hlala nathi, njengoba bambona, njengoba bacelile kuhlala naye. Hey, this woman who's been an outcast, this woman lebekangathandwa ngumuntu, suddenly uNkulunkulu sewumsebenzisile kuba ngumshumayeli welivi lakhe. Faithful God. The same woman bebanga no dealings with her, but namuhla ulandelwa madvodza nebafati labaya kuJesu. May your encounter with uNkulunkulu kulomnyaka ilandzele iyente abantu, hayi ukuthi balandzele wena, kodwa balandzele lo nkulunkulu wawo. Vuma kuba ne-encounter naNkulunkulu so that the people losebenza nabo, lohlala nabo, timpilo tabo tishintshe, dlani timpilo tabo, because you've had an encounter naNkulunkulu for a minute or for a while. AmaSamariya ngathi abesakhohlwe kuthalandzela abantu. uNkulunkulu uyayigcokisa intombazana. uNkulunkulu uyayigcokisa insizwa, uNkulunkulu uyamfihla. Make amfihle babe tintweni tonke lesengca kuto, amfihlele ukuthi chubeka usebente. Hey, this woman imparted immediately, not aware, not he was she was not aware kusho she's automatically partaking in the verse in the Great Commission in Matthew 28, lathi uNkulunkulu, "Hambani nente bonke abantu babe bafundi bami." This woman nemahlazo akhe onke lamuhla so uphathekile kule Great Commission angakateleli. It is only when you, especially you and especially me, we have an encounter naNkulunkulu letawukwenta abantu bonke babe bafunzi baJesu. Kulikhuluma ngemlomo may not go that far, but the encounter yamembathisa lo ntombazana. She was clothed with dignity, she was clothed with favor, she was clothed with grace. Kwendana njalo kuhlala naNkulunkulu, wembatha sembatho lobo ungake kusembathe. Ku2023 besikhafulelwa abantu, 2024 what an encounter with God. Sitokwembatha sembatho lesitawuthi noma ngawuhamba phi, hayi babone wena, babona uNkulunkulu wakho. Seyingasala ngathi nje sikhuluma ngade shuni nganga the woman by the well. Shumayelo wasimakathe lo, abambuti ukuthi ungasitshelani wena, kodwa namhla bamlandzela. Abese sewuthi ke umfati wami ngasahleli phasi, athi libala na Jesu, ngoba nawumbuka yonke imihambo yakho iyaguquka ukuba ilunge ifane ne. Azange bantu babe ne-encounter, a close encounter with God, and remain the same. The portion of scripture that we've just read, indvodza Jakobe ubuya kaLabani malume wakhe, ubuyele emuva, but has since remembered ngokuthi wahamba qabene nemnakabo. Uthite nasawete konke, ngoba uma ufuna uNkulunkulu yesincomiso ukweweta konke, ukwewetele ngesheya, bese usala wena wedwa naNkulunkulu busuku bonke, uhlale wena wedwa naNkulunkulu. LiBhayibheli lithi weweta leto tifuyo lebekatinika umnakabo Esawu, weweta konke nalanato, weweta abafati bakhe, weweta umndeni wakhe, wasala yedwa. Kunetintfo uNkulunkulu latawusemuka tona deliberate nasifuna thine kungatiyekeli, utatitsatsa forcefully from our hands just so we can seek him. Umfati wakhohlwa imbita yakhe, wayawubita abantu ukuthi wotani nitowungilalelisa nangilongitshele konke. Nangu naJakobe wewete tonke tifuyo takhe, weweta yonke iproperty yakhe, wasala ngala kwemfuyo. Kanti indvodzana yaNkulunkulu, uNkulunkulu uliqobo lwakhe, Moya oNgcwele is going to visit him, but udzinga kulibala naJesu. Spend time in his presence, spend time reading the word of God, libala naye. Itawusekethi lemhambo yethu legwinjile lesolo siyifihlile, solo singasinziswa, kodwa kunetinto lesitifihla fihlile, bese uNkulunkulu, he points at them. He literally puts a finger on those things that are not wanted in the house of the Lord. Wathi asehleli lapha Jakobe, wafika indvodza ebusuku. Cha bazalwane, kwakungesiye ezidlana, ingilozi yaNkulunkulu. Bashukana busuku bonke, kwalishukwana busuku bonke. Kuthi tena sekutawuphuma lilanga, wathi Jakobe, "Hey," yathi ingilozi, "ngifuna kuhamba, ngiyekele." Wathi, "Ngeke ngikuyekele ungakangibusisi." Hawu, kanti encounter naNkulunkulu make makhanya itasilethele ama blessings. Yebo, your blessings don't lie with your pastor, she also expects blessings from God. Your blessings lie with your master. Uthi Jakobe, "Ngeke ngize ngikuyekele ungakangibusisi." Ukhuluma dislocate the hip bone, so uhamba, so uyakhula, inyonga yakhe seyikhunyulwe ingilozi. Labambona itolo bayamangala ukuthi uthi nguye. Yebo, I have had an encounter with God. Kuhamba kwami akusafani nekuhamba kwami kwayidolo. Tinto bengidenda idolo akusenawufana netinto lengitadenda namuhla, sekukhona lokwentekile. I had an encounter with God. Awuqhamuka uyakhula ekuseni, ngabe sowuvelelwe yini Jakobe? I had an encounter with God. You can't have an encounter with God and remain miserable. You can't have an encounter with God and remain the same. You can't have an encounter with God and remain morose. Awusuba munyu empilweni yakho ngoba nasafikile yena. Ndoda seyiqhamuka iyachula. And not only that, bayigcine ingiJakobe. Just the other day, his name was Jacob. Uyathi once we have an encounter naNkulunkulu, uyabe seNkulunkulu uveta lelicebo lakhe lanalo ngetimpilo tethu. Itolo bengibidwa ngaJakobe njengemkhohlisi, kodwa namuhla my name has changed. I am named Israel, sive lesikhulu sasimakathe. Enembala from his loins kwaqhamuka Israel, kwaqhamuka lisive lesikhulu saNkulunkulu. Vuma ukuthi ube ne-encounter naNkulunkulu, atogucula nakulokucabanga ukuthi ungiko, nakusive lophila naso lesithi ngiko kude lokwathi wena, kodwa lo wathi wena ngusimakadze ligama lakhe. Shintsha ngisho ligama. Nakukhulunywa ngaIsrael, kukhulunywa ngesive saNkulunkulu. Khohlwa ngemkhohlisi. Once you have an encounter with God, your name shall change. For the past I don't know how many years, besibidwa ngabohlulekile, ngabohluphekile. Some of the names are not even in our passports, they are not even in our birth certificates, but lengephandlo sibitwa, sikhonjwa ngetinhloko, sibitwa ngabohlulekile, sibitwa ngabolahliwe, sibitwa ngabosipempempence. Lamuhla our names are changing ngegama likaJesu. We need to have an encounter with our Father so that our stories can change. So uyawuthi afika ababikela, yebo, ngangingiJakobe itolo, nginele kuhlangana naNkulunkulu, zajika izinto. Uyoncela kasilekelela nase ube ne-encounter naNkulunkulu, uvakala uhlabela ingoma uthi, ngizwa ukuthula nokwenama kusenhlizweni yami. Ukuthula nokwenama, ukuthula nokwenama, Hlizweni yami. Ukuthula nokwenama. Hey, ngizwa ukuthula in the midst of the storm, kodwa ngizwa ukuthula nokwenama, oyongcwele, ngizwa ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Hey, ngizwa ukuthula nokwenama, ukuthula nokwenama, Hey, ngizwa ukuthula nokwenama, kusenhlizweni yami. Ukuthula nokwenama, Haleluya, ngizwa ukuthula nokwenama, ukuthula nokwenama, Hey, ngizwa ukuthula nokwenama enhlizweni yami. Umkhumbi lagibele kuwo Jesu wewelela ngesheya kwemfula. In the middle of the night there's a storm. This ship is tempest tossed. Emagagasi acisha ukugcwalisa lo mkhumbi. When they woke him up, it was to calm the sea, it was to bring peace. Waze waba ne-encounter naNkulunkulu, uba na this unexplainable joy, uba na this unexplainable peace, the peace that surpasses all understanding. Wakwambona umuntu facially angabukeki njengencwadi lasanza kuyifunza lethi inkampani yagcina kusebenza ngelesihlanu, but lo muntu akaswaci ngoba ngizwa Ukuthula nokwenama, ukuhlizwe. Ukuthula nokwenama, We need to have an encounter with God. Ukuthula nokwenama, Let us niketa lokuthula lesingeke sikuthole anywhere else. Wafika uNkulunkulu empilweni yakho, waba ne close personal encounter with him, peace, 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 peace all around you ekhathi kalashame nestorm. Point number 3, kuba ne encounter naNkulunkulu kukunika iassurance la ngaphandle lokusenta sihambe siya kulaba labatshelana ukuthi kusasa kutokwendekani. Chubekani kodwa ngenkani yenu bazalwane, lonyaka ukwenta uhambe uye kulaba labantu akubeka tandla uzubhodzuka impandla, uva ungathi ngibo laba benale personal encounter wena unayo. Lonyaka ngicela kunicela bazalwane. Ngicele akutshele ukuthi kuwe kutakwendekani. Personal encounter with your father. Uma uNkulunkulu sowube ne personal encounter nasimakade. Ngabe ngingaphinza yini ngigcizelele ukuthi you can't remain the same. He is the same God yesterday, today and tomorrow. But once you have an encounter wasonzelana naye, indoda yakho iyagucuka. Our encounter with God brings peace in the midst of the storm. Our encounter with God siniketa le assurance. If you read from the book of Acts, chapter 27, verses 23 to 25, Paul together with other prisoners nebaphathi labakhulu kuyiwa eRoma, mane lo mkhumbi wabo uhlaselekile. Bonke they were panicking. Backstage even labaphathi balomkhumbi bese balungela ukudidubula letiboshwa ngoba lomkhumbi uyafa. Hleze labantu bantshweze baye ngesheya. Let us get ready to shoot them. Ingilozi yasimakadze yehla kulobo busuku yema eceleni kwaPaula, ngoba uNkulunkulu uyavuma sibe nale assurance yekuthi yena ukhona futhi usesenguye futhi yena akakaguquki. In the middle of whatever you are going through, allow him to come and eceleni kwakho akunikete what you need to know. Ngase ifikile ingilozi eceleni kwaPaula, ikhuluma emagama ithi, "Yes, lo mkhumbi utawufa, but none of you is going to die." Early in the morning, Paul wakes up to these frightened prisoners, to these terrified masoja, utowatshela tindzaba letimnandzi. Ngoba while live lonke, while umhlaba wonke unetindzaba letibuhlungu, the good news from above, thine maKristu siyamati uNkulunkulu akehluleke. When they cry about economic meltdown, onke amagama lamakhulu, thina siva kuthula lengekhathi. Because he lives, we can face our tomorrow. Uyavuka Paula utshele amadoda ukuthi, "Hayi, ngiyancenga madoda, sidleni. Ngiyancenga, thathani emandla." Ayamangala emadoda athi, "Sitawathatha njani emandla ubona umkhumbi uphihlika?" Uthi, "Hayi, ingelozi yasimakadze lengingiyayo yaNkulunkulu lengingiwakhe this morning stood by my side to say khumbi utawuphihlika, but ningeke nife." Nabo bashayeli bemkhumbi lebese bafuna kuwehla staff. Uthi Paula, "Take it easy bafowethu. Ngamemetela empilweni yakho ku 2024, no, you will not die. Look up to God." Ahlabele nangumhlabeleli athi, "Show your face." We need you every hour. Show your face. Show your face upon us, Lord. The assurance that we need You every ayikho kulabantu loyifuna kubo. I-assurance kuNkulunkulu. Nguye lo wathi, "Buka, ngiyawati emasu lamahle lenginawo ngawo ekukuphumelelisa, hayi ekukubulala." Why do you run from post to pillar ufuna kwathi kuthi kwenzekani empilweni yakho? Ask him to continue to show his face as we stand. Upon us, Lord. We need You every hour. Show your face. Show your face. Show your face upon upon us, Lord. We need you every hour. We need you every hour. Show your face. Show your face. Show your face, Lord. Upon us, Lord. We need you every hour. We need As I need you every hour. Show your face, oh Lord. Show your face. I need you, Lord. Our eyes are closed. Show your face, oh Lord. Show your face. I need you, Lord. I need. Ukhona inosho njalo. Ukhona inosho njalo sawuthandaza. Show your face. I need you every hour, Lord. I need you. Show your face. Show your face. Thatha sinyathelo ute ngephambili. Nangabe uthi, Nkosi, lengikufunako namuhla, lengikufunako kulomnyaka nguwe kuphela. Kubuya sawuthandaza. I need you every hour. I need you. Show your face, oh Lord. I need you every hour, Lord. I need you. Show your face, oh Lord. Emehlo ethu avalekile. I need you, Lord. I need you. Show your face, oh Lord. Senzela, senzela ngaphambili. I need you, Lord. I need you. Show your face. Ngifuna sandla sakho khonokho. I need, oh Lord. I need you. Show your face, oh Lord. Show your face. I need you. Show your face, oh Lord. Show your face. I need you. Show your face upon me, Lord. Show your face. I need you, Lord. I need you. Show your face, oh Lord. Show your face upon. I need. Sesingathandaza yini? Ungasivumela sithandaze. I need. Ukhona lo salako sicela kubathandaza. Show your face upon us, Lord. I need. Uya sawuthandaza kanye kanye. God bless you, my daughter. Uya sawuthandaza ususaba. I need. Show your face. Uya sawuthandaza. God bless you, my daughter. Father, I need you. Show your face, my Father. Usibonakalise. I need. Show your face. Buya, buya sawuthandaza. I need. Akunenzaba sewuwegcina, but come. Come, let us pray together. Ungesabi, God bless you, God bless you. I need you every. Show your face, oh Lord. Upon me, Lord. I need. Bayethe. Show your face. I need. Longcwele siyabonga Nkosi nalamhla babe. Wena wetha uNkulunkulu. Moya longcwele waNkulunkulu uhlete ezulwini. Wena Nkosi uyabalekelwa. Sidalwa esihlalweni sakho sebukhosi. Sita kuwena namhla emini ngegama likaJesu waseNazaretha. Naba Nkosi bete kuwe, bete kuwe, bete kuwe, bete kuwe, bete kuwe babe. Banamlele. Ah, ngubani Nkosi longalinganiswa nawe? Wena wethu uNkulunkulu. Siyavuma phambi kwakho. Weba baba Mntungu asikendi kahle. Sibambe ngetakho tandla. Ngalibito la Jesu lophilako. Emandla inkazimulo yakho akabonakaliswe nanamuhla emini. Tibonakalise phakathi kwethu ngegama likaJesu. Nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla, nawa lamandla. Yamkela lamandla, nawa lamandla. Thumo lonke lungo lwakho nebukhosi bungebakho. Baba wethu ongcwele, wena lohlete ezulwini, uhlete esihlalweni sebukhosi. Siyabonga mongcwele kukhuluma nathi namhla emini. Khulume kahle Nkosi phakathi kwethu. Uselaphile babe. Uthi asiwete konke sisale thina nawe. Baba Thongo siyabambana nawe namhla emini. Siyabamba Nkosi umphetho wakho. Sibambe lungisisa thina Nkosi. Silungisise baba sikendi kahle. Siyavuma baba Thongwele. Silungisise kuhle kwelibumba esandleni sembumbi. Siyehla nalamhla emini ngegama likaJesu waseNazaretha. Lalela wena demon lemandla ebumnyama unasabelo. Take and go ekhaya lakhe namuhla. You have got no authority over his family. Awunamagunya ebantwaneni bakhe. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Lalelani nemadimoni nenihamba ebusuku. Timphendvulo tiyabuya namhla eveni lakomoya. Tiyalandwa timphendvulo eveni lakomoya. Receive in the name of Jesus. Siyakubonga babe. Muhle Nkosi. Sesewetile konke. We need your encounter, oh God. Sibambe babe, sibambe. Sithonsele ebukhoneni bakho. Siyakithoba Moya ongcwele. Sishayiwe manxeba. Uyakhuluma umprofeti uthi ayisekho yini ibhalisami kwaGileyadi. Siyabonga babe ukuthi namhla ibhalisami ikhona kule ndzawo. Inyanga lenkulu ikhona la. Ogama layo linguJesu. Yes, Lord. Siyabonga Mongcwele. Siyabonga babe wethu. Moya wethu uthi ah baba. We thank you my Father. Ngegama lika Jesu.